65. I tried warming it. That's how won't be below 80 upstairs. They're doing okay, thank God. Good question. Yeah. You only There's no door. Yeah. Button push. Shabbat Shalom, everybody. We begin our service on page 192 with Mishkan Tefillah, the prayer book that should be in front of you. We begin with Ma Tovu 192, and I didn't mean to rhyme. Turn to page 214 in the middle with Tzaddik Katamar, 214. Tzaddik Katamar yifrach ke'erez balban uniskeh Chatzrot Eloheinu yafrihu Od yenun meseivan nesheinim mera'ananim yihu lehagid Yashar Adonai Tzuri velo ablata bo. We're going to head back
back a few pages, we turn to the bottom of page 197. 197. My soul came to me pure, drawn from the reservoir of the holy. All the time it remains within me, and I am thankful for its thirst, for compassion and justice. Let my eyes behold the beauty of all creatures. Let my hands know the privilege of righteous deeds. We continue on the next page with Nesim B'Kol Yom, our prayers for daily miracles. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, who has given the mind the ability to distinguish day from night. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, who opens the eyes of the blind. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, who frees the captive. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, who lifts up the fallen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, who stretches the earth over the waters. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, who strengthens our steps. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, who clothes the naked. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, who gives strength to the weary. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, who removes sleep from the eyes and slumber from the eyelids. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, who made me in the image of God. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, who has made me free. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, who has made me a Jew. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, who girds Israel with strength. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, who crowns Israel with splendor. We turn to the middle of page 206, and please join me in this reading. These are the things that are limitless, of which a person enjoys the fruit of the world, while the principle remains in the world to come, and they are honoring one's father and mother, engaging in deeds of compassion, arriving early for study, morning and evening, dealing graciously with guests, visiting the sick, providing for the wedding couple, accompanying the dead for burial, being devoted in prayer, and making peace among people. But the study of Torah encompasses them all. We continue with our Chetzi Kaddish 208. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah. Amen. Be'alma divrach chirutei v'yamlich malchutei b'chayechon v'yomechon v'chayei d'chol beit Yisrael b'gala u'bizman kariv v'yimeru. Amen. Yehei shemei Rabbah mevarach le'alam ul'almei almaya yitbarach. Yitbarach v'yishtabach v'yitba'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shemei dekudshah. בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תאמירן בעלמה, ואמרו Amen. We turn to page 226, and for those who are able, we rise together. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. ברכו את אדוני המבורך
לעולם בעת. המבורך, המבורך, לעולם בעת. We turn to the bottom of page 228, and please be seated. Praised are you, Adonai, our God, sovereign of the universe, creator of light and darkness, who makes peace and fashions all things. In mercy you illumine the world and those who live upon it. In your goodness you daily renew creation. How numerous are your works, Adonai! In wisdom you formed them all, filling the earth with your creatures. Be praised, Adonai, our God, for the excellent work of your hands and for the lights you created. May they glorify you. Shine a new light upon Zion, that we all may swiftly merit its radiance. Praised are you, Adonai, creator of all heavenly lights. Baruch atah Adonai, Yotzer Hamorot, on the next page with the Havarabah. Ahavtanu Adonai Eloheinu Chemla Gedola Midera Chamarta Aleinu Ahava Ahavtanu Adonai Eloheinu Chemla Gedola Midera Chamarta Aleinu Ba'avur Avoteinu Me'imoteinu Shematchu Becha Vatelamdei Chukei Chayim Kein Techoneinu Utelamdeinu Kein Techoneinu Utelamdeinu Ahava Rabbah Ahavtanu Adonai Eloheinu Chemla Gedola Midera Chamarta Aleinu Chemla Gedola Midera Chamarta Aleinu Beha'erinenu בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך מייחד לבבינו לאהבה וליראה את שמך ולא נבוש ולא ניכלם ולא ניכשל לעולם בעת כי בשם קודשך הגדול
הגדול והנורא פתחנו, נגילה ונשמחה, נגילה ונשמחה בישועתך. ברוך אתה אדוני, הבוחר בעמו ישראל באהבה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. מאהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. The bottom of page 239, 239. The eternal truth is that you alone are God and there is none else. And please join me. May the righteous of all nations rejoice in your love and exalt in your justice. Let them beat their swords into plowshares and their spears into pruning hooks. Let nation not lift up sword against nation, nor learn war any more. You shall not hate your brother or your sister in your heart. The stranger that sojourns with you shall be accepted as your equal, for you are strangers in the land of Egypt. Why do you crush my people and oppress the poor? Asked God. We know that the Eternal One defends the poor and upholds the rights of the needy. Praise to God Most High. Blessed is God and deserving of blessing. We continue on the next page with our song of liberation and freedom, Ar Michamocha. Michamocha, Bailim Adonai, Michamocha Nedar Makodesh, Nora Tehilot Osefele, Michamocha Ma'elim Adonai. Shira Chadasha Shibechu Geolim L'Shimcha Al Sfatayam Yachad Kulam Hotu Vehim Lichu Ve'ameru Adonai Meloch Leolam Leolam
end. Zur Israel, Kuma, Kuma, Bezrat, Bezrat Israel, Ufetei Chineumecha Yehuda B'Yisrael Go'aleinu Go'aleinu Adonai Tzevaot Shemo Kedosh Yisrael Baruch Atah Adonai Ga'al Yisrael. We rise together for our tefillah on page 244. Baruch Atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avoteinu v'Imoteinu Elohei Avraham, Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel v'Elohei Leah האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה. זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים, למענך אלוהים חיים. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם בעזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע. מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, צומח נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה. מי כמוך ברחמים, זוכר יצוריו לחיים ברחמים, ונאמן אתה להחיות מתים. ברוך אתה אדוני, מחיי המתים.
מקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו אדיר אדירנו אדוני אדוננו מדיר שמך בכל הארץ בכל הארץ ברוך כבוד אדוני ממקומו אחד הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו הוא מושיענו והוא ישמיענו ברחמיו ברחמיו לעיני כל חי לעיני כל חי ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור הללויה לדור ודור לדור ודור לדור ודור נגיד קולך לדור ודור לדור ודור לדור ודור נגיד קולך ולנצח נצחים ולנצח נצחים קדושתך נקדיש ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המלך הקדוש. Amen. The middle of page 250. Those who keep Shabbat by calling it a delight will rejoice in your realm. The people that hallow Shabbos will delight in your goodness, for being pleased with the seventh day, you hallowed it as the most precious of days, drawing our attention to the work of creation. We continue right up top with Yismechu. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת מקדשי מקדשי שבי שבת כולם ישבעו
ויתענגו מטובך שבת, ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת, ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. והשביעי רצית בו וקידשתו שבת, חמדת ימים אותו קראת שבת, ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת, ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. למעשה בראשית שבת, שכל למעשה בראשית שבת, ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת, ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. The bottom of page 259, 259, and please join me. Grant us peace, your most precious gift, O eternal source of peace. Give us the will to proclaim its message to all the peoples of the earth. Bless our country as a safeguard of peace, its advocate among the nations. May contentment reign within our borders, health and happiness within our homes. Strengthen the bonds of friendship and fellowship among all the inhabitants of our world. Plant virtue in every soul, and may the love of thy name hallow every home and every heart. Praise you, Adonai, who blesses your people with peace. Sim shalom, tofa ubracha ba'olam, chen v'chesed berachamim aleinu be'al kol Yisrael amecha, barcheinu avinu, barcheinu avinu, kulanu ke'echad ke'echad be'or panecha, ki be'or panecha natat lanu Adonai Eloheinu Torat Chaim be'ahavat chesed u'tzedaka u'beracha berachamim
את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך בספר חיים ברכה בספר חיים בספר חיים ברכה ושלום ופרנסה טובה ניזכר וניכתב לבניך אנחנו בכל עמך בית ישראל לחיים טובים ולשלום ברוך אתה אדוני עושה We turn to page 362 as we rise together for Seder Kriyas Torah. We rise. אין כמוך ואלוהים אדוני מאין כמעשיך מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלוך לעולם ועד אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום אף הרחמים היטיבה ברצונך את ציון תבנה חומות ירושלים תבנה חומות ירושלים כי בך לבד בטחנו מלך אל רם ונישא אדון עולמים כי מציון תצא תורה כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה תורה ברוך שנתן תורה תורה לעמו ישראל מקדושתו שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד אחד אלוהינו גדול אדוננו
קדוש ונורא שמו. גדלו לאדוני איתי ונרוממה שמו יחדיו. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד, כי כל בשמיים ובארץ, כי כל בשמיים ובארץ, לך אדוני הממלכה, מעמית נעשה לכל ראש. Our Torah portion for Shabbat Shuvah, Parshat Vayelech. It's our pleasure to welcome Toby Gallant and her husband Warren, who do the Aliyah. She is our reigning Shabbat Shuvah champion. What year in a row is this? Do we know? Oh, it's only my fourth. Fourth year, still. I thought it was five. Why we start church? We can make it 5. And we call Warren Gallant to the Torah to bless it. Ya Amud Velvel Ben Shmiel Aliyah La Torah. Baruch Adonai Ambarach Leolam Vaed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam. Asher bocha b'nu mikol ha'amim. V'nasa lanu es toraso. Baruch Atah Adonai nosein haTorah. Amen. Amen. Vayelech Moshe. Hang on. V'daber et hadvarim ha'eleh el kol Yisrael. Vayomer Alehem ben me'ah ve'esrim shana anochi hayom lo uchal od latzeit v'lavo v'adonai amar elai lo ta'avor et hayarden hazeh Adonai Elohecha hu. What did I forget? Over lifanecha hu yashmid et hagoyim ha'eleh milfanecha virishtam Yehoshua hu over lifanecha ka'asher diber Adonai. No. Baruch Atah Adonai Asher nasa lanu Torah semes v'chayei olam natav v'solchenu. Baruch Atah Adonai nosein haTorah. Amen. I want you guys to stay here real quick, Toby and Warren. There's a great midrash that teaches us when we turn the Torah back to the Eitz Chaim Ba, it's a tree of life for those who grasp her. And our great rabbis wanted to know, what did this mean? And based on this beautiful teaching, the people who help provide
the funding for support for the study of Torah ranks high in the world to come. And when we went on this endeavor to have the new prayer book, you both stepped up and provided this congregation with so many copies, and therefore our current generation and our future generations are going to be enriched because of your generosity and commitment to Jewish education. And I want to leave you with a Misha Berach for an aliyah. Misha Berach Avotenu Bimotenu Abraham Yitzhak Yaakov Sarah Rachel Leah. May the one who blessed her ancestors, Abraham, Isaac, Jacob, and Sarah, Rebecca, Rachel, and Leah, bless Toby and Warren. You have come up to the Torah in honor of God, and may you both merit from the Holy One of blessing, protection, rescued from any trouble or distress, and from any illness, minor or serious. May the God of Most High send both of you blessings and success in your endeavors. Together with all Israel, we say to them, Amen. Amen. Yasher koach. Yasher And koach. God willing, we'll see you here for year 6 or year 5, depending on our history. And as the Torah is within our midst, we take time to think of those community who are in need of healing of body and spirit. We think of Linda Applebaum, Cindy Silverman Bailey, Sophia Berry, Margaret Bell, Harold Seitling, Deborah Stragois, Karen Edwards, Emmeline Fries, Ruth Grafman Fromstein, Edward Goldberg, Barbara Goldstone, Elaine Gross, Josie Hatfield, Evelyn Hell, Donald and Maida Himmel, Norma, Jill Jacobson, Corey Kessler, Lainey Klein, Bart Kolber, Jerry Lapidus, Wayne Lewis, Jeffrey Musk, David Siegel, Liz Slive, Chrissy St. Charles, Brenda Weinstein, Jendi Weisberg, and Elisa Rosemore Whitehead. For those with us this morning, if you're thinking of a loved one and wish to share a name out loud, we invite you to do so now. For those names mentioned, we turn to page 371 for our Misha Berach. Of strength, who blessed the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say, Amen. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say, Amen. We rise together as we lift the Torah and return the Torah to the ark at the same time. New ritual. B'zot Torah asher sam Moshe lifnei bnei Yisrael, al pi Adonai beyad Moshe. Hallelu et Shem Adonai.
שמו למדו אותו על ארץ ושמיים בירם קרן לעמו תהילה לכל חסידיו לבני ישראל עם קרובו הללויה הללויה עץ חיים היא למחזיקים בה מתומכיה מאושר דרכיה דרכי נועם בכל נתיבותיה שלום שלום השיבנו אדוני אליך מנשוב הקדש ימינו כקדם. Remain standing, 586, Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. מה אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Our thoughts turn to those who have departed this earth, our loved ones, those whom our friends and neighbors have lost, the martyrs of our people whose graves were unmarked, and those of every race and nation whose lives have been a blessing to humanity. We also remember the 13 servicewomen and men who were murdered a few weeks ago and the 3,000 lives murdered 20 years ago. As we remember them, we meditate on the meaning of love and loss, of life and death. On this Shabbat, we recall the yortzites of Andrew David Abrams, Bessie L. Binder, Samuel Bittner, Beatrice Rosenberg Blumberg, Herman Blumberg, Eva Camp, Stanley F. Cohen, Tessie Stein Cohen, Herbert Cohen, Jacob Cotton, Ralph Davis, Isidore Paul Friedman, Joanne Sachs Friedman, Rose Raff Goldstein, Jacob S. Harris, Malin A. Harstel Jr., Will Holloway, Alan G. Howard, May Caden, Luis Levine Cumbar, Sadie Silverfield Levin, Carrie Levine, Hyman Maurice Levine Sr., Edna T. London, Anita Goldman Marcus, Marjorie Weiss Bergolin, Jerry Markovitz, Ike May, Dorothy McGarrian, Ralph R. Mitnick,
Morris Oveson, Lewis Phillips, Lawrence L. Sachs, Marie Salloway, Ida Herman Schultz, Lorna Schwartz, Sidney Seidemann Jr., Ida Siegel, Paul Shapiro Sr., Albert Sugarman, Raina G. Simons, Robert Samuel Slate, Ryan Satin, Cy Stern, B. Thompson, Leon Judah Weinberger, Larry Wiener, Ernie Wiltshire, Lynn Otis Wilmoth, and Ruth Wolf. Our heartfelt condolences in the recent passing of Bradley Block, uncle of Meredith and Daniel Odrezin, cousin of Alan and Sandra Berman, Robert and Allison Berman, Ben and Allison Wheel, Priscilla Leaf, mother of Brian and Heather, Susie Oveson, sister of Kathy Friedman and David Oveson, Steve Petrosky, nephew of Mark Petrosky, Margaret Sisson, mother of Jane Siegel, and Pauline Cohen-Witt, mother of Elaine Witt. We rise together as a united congregation and as a united country for our Martyrs Kaddish 598. Yikadal Vikadah Shemei Rabbah, Bioma Divrach Rote Vamlich Malchute, Bechayachon of Yomechon, Uvchayet Kol Beit Yisrael, Bagala Uizman Kariv Yirmu. Amen. Yehei Shmei Rabbah Mevarach Li'olam Olamei Almaya, Yit Barach Vishtabach Vit Ba'ar Hit Romam Nihit Naseh, Vit Adar Vit Alev Vit Alal Shmei Kucha, Brichu. Le'ela Min Kol Birchata V'Shirata, Tushbechata V'Nechamata, Damin Ram Mioma Vimru. Amen. Yehei Shlama Rabba Min Shemaya, V'chaim Aleinu V'yakol Yisrael V'imru Amen. Osei Shalom B'imromav, Hu Yaseh Shalom, Aleinu V'yakol Yisrael V'imru Amen. Osei Shalom B'imromav, Hu Yaseh Shalom. We conclude with Lewandowski's Ein Keloheinu 626. Baruch Eloheinu, Baruch Adoneinu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu, Atahu Eloheinu, Atahu Adoneinu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu. Shabbat Shalom, everybody. Good Shabbos. See you Wednesday night.